Вечкевикс Мария, Кодамо сонзэ викшневксэ паро. Все, Вечкевикс эрзянь мельванома ялгат. Монь мельспаро вастовомс Римма Анатольевна ялгатано умок. И Римма Дмитриевнань кондямо ломанде кортамсто свал мельс леди эрзянь кезэрень ёвтамось, палыця штатолдо ёвтамось. Зярдо Инешкипазось теинзе ломантнень, цёрань, авань рунгинеть, путынзе аламос чиньгашо коштамо, сонсь тусь оймамо, а те шкане идемевсесь лиссь пандо удалдо. Вансы, эха, Инешкипазось таго истя, а кода истя идемевстеме, идемевсить, а косо сурозо токавксозо улезэ. Сон саинзе цёрань авань рунгинетнень вейсэ педявтнине. Сельгиниде васня педявтниде. Ды оргодсь. Инешкипазось лиссь, вансы, вайнезе идемевсесь тейсь. Цёрань авань рунгинетнень вейс педявтниде, ней мезть теема? Кармась лутнемест. Зярс сон лутнесь, рунгинетне яжавсть, сынь уш те шканть педясть, коськсть, рунгинетне яжавсть. Конань пексэ варя, конань мештесэ губорь. Озясь, озясь Инешкипаз, сизесь, налкстась варя, а пазось мартонк, эрямо карматадо мутадо вейке-вейкень. Ещё шкастонть саезь, весе цёратне, весе аватне вешнить эсест паранть. Зярс сон озясь, сынь човорявсть, конась кона марто педявтынзе, а содави. Ну, ава мастяко мереме, зярдо цёрась урьваксты, тейтерь саи, мери, ансяк бесост ладяст. Зярдо алкуксак, коли идемевсесь сынст. Шлёпадикшнинде весе вейс педявтекшнинде, вот ладяст всё-таки муевезэ парась. И зярдо вейке-вейкенень парась муеви, зярдо сынь ладить, те пек мазый кармулеме парась. Сынь шумбрасто вечкезь эрить, эйкакшост пек мазыйть и превейть лисить. Но те седе мелень поладксызь, а Инешкипазось кода озясь-озясь мартост, а тесэ мезе сонензэ уш учома ломантне, учомс а зярдо ломантне кармасть чачомо, сон кармась путнеме эрьва ломаненть пряс палыця штатол. Моли и палыця штатолтнэнь вачки. Рунгинетне чачомась, оймень вельмемась ушодовсь. А идемевсесь те шкань удалдо лиссь и кармась конань цопадизе штатолонзо, конань пулизе мадстизе, а уш полавтомс мезеяк а полавты, чачомась ушодовсь. Се шкастонть саезь масторонть лангс ломантне сыть колмо тюсонь. Веенстнэ палыця штатол марто, Омбонстнэнь штатолось тули, но сон мадстезь, а колмонстнэнь штатолось тунь арась, идемевсесь кенерсь цопадемензэ. Кона ломантнень штатолост палы, те валдо ломанть, превей ломанть, ёроков ломанть, и сынст тевест якамс масторонть ланга ды вешнемс сеть ломантнень, конатнень ули штатолост, но сон а палы. Ды кирвазтемс. Вот Римма Дмитриевна сеть ломантнень эйстэ, конань штатолозо палы. Сон пингензэ перть штатолонть эйстэ кирвазти лия штатол, улезэ эрямонок седе валдо, седе мазый, седе превей ды шумбра. Зярдо Чилисемасо важодинь, видеяк Римма Дмитриевна видестэ тесэ мерсь, минь ялгаксчисэ эринек, сон сеедьстэ сакшныль совсиль, зярдо уш Саранск понгиль, секе тев совиль Чилисемас. И минь малав кавтошка иеть макснинек сонзэ уроктнень Чилисемасо. Эрзянь келень уроктнень, школасо кода ветямо, сеть эйкакштнень марто, конат а содасызь эрзянь келенть. И монь свал абунгавтыль, кода те авась машты истя сюпалгавтомс уроконзо. Кодат сынь сонзэ превейть, кодат домкат. Зяро эйсэст эрьва кодамо налксемат, и морынеть, и минень-сюнонь содамо ёвкс. Сонсь эйсэ свал ладсиль, аволь та-косто лията методической книжкасто саинзе. Сонсь ладсиль и морынеть, и нурька морынеть, и кувакат, и налксемат эрьва кодат. И монь сонзэ мейле, зярдо мон эрсинь Игнатовасо мерсинек сёрмадстомань коряс, и совсилинь школас, мон Римма Дмитриевнанень пек вечкилинь якамо урокс. Истямо мельспаро ульнесь аштемс сонзэ уроксо. Эйкакштне важодить весе эрязасто, вечкезь, мизолдыть весе кенярксов. И эрьвась бажи кедензэ сорновтни-тарновтни, кевкстемак монь, кевкстемак монь, эрьвась бажи кортам. И сеске неяви, кода ломанесь вечксы тевензэ, зярошка седе лембе путы тевентень. И чарькодеви, истямо ломанесь, бути сон сонсь палы, сон вакссонзо тяк кирвазьсы. Эшси седеензэ, валдомгавтсы превензэ, и те ломаненть пельде тонадат парос. И седе тов лия ломантне кармить, конат сонзэ пельде те валдонть саизь, кармить седе тов те валдонть кандомо. Римма Дмитриевна Дубнин. Сакатей малынезом. Минь сонзэ марто вейке иень, но мон кавто ковдо седе сырян. Мон Сарансонь патякс, сон монь сазорокс, коль кавто ковдо ялатеке сырян. Шумбрачи тенек икелев молема, ки и свал палозо штатолось. Аштек мила покшкине казнене. Мельспаро кунсоломс истят валт. Мон арсян вана ине ава эрзянь. Тезэнь вана казнесь уш а покшке. А те, желаю солнечного настроения, те кода-бути пейкшнемань раксемань кисэ тесэ буто тетя видьметь и мода теске. Сон звонок ти марят керясак, видьметнень видьсыть тозонь, лембе таркас путсак, а лобода валсыть. И марят тосто кармить лисеме цецят. Уш а содан манчить, а манчить.